Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita merafakkan kesyukuran kita ke hadrat Allah Subhanahu wa taala dan terima kasih di atas kesudian para jamaah bersama-sama kita menghayati, kita meneruskan kefahaman kita dalam kita ini menyusuri firman-firman Allah dari surah Al-Kahfi. Alhamdulillah, dalam siaran yang lalu telah pun sama-sama kita hayati di mana Allah Subhanahu wa taala telah berfirman pada ayat 48, akhirnya manusia yang telah dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala kemudian dibangkitkan kembali. Perkara-perkara yang diingkari oleh mereka yang percaya bahawa kehidupan di dunia ini adalah kehidupan satu-satunya. Selepas manusia ini mati, mana ada cerita manusia ini dibangkitkan kembali. Tiada hari kebangkitan, tiada hari pengadilan, dan tiada di sana kehidupan syurga atau neraka. Maka Allah Subhanahu wa taala menegaskan kepada orang-orang ini bahawa mereka ini semua akan dihadapkan di mahkamah Allah dan akan dibariskan sebagaimana mereka dulunya tidak percaya yang mereka ini tak ada kemudian diadakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila dah mereka ini hidup di dunia, baru mereka percaya, tapi mereka menolak adanya kehidupan selepas kematian. Maka Allah Subhanahu wa taala menyatakan, inilah merupakan perjanjian yang Allah Subhanahu wa taala tetapkan. Izinkan saya jamaah yang dirahmati Allah, dalam siaran pada kali ini kita sambung pada ayat yang seterusnya, ayat 49. Ayat yang kalau kita renungi bersama amat menggerunkan. Boleh menimbulkan rasa gerun, rasa takut, rasa cemas dalam diri kita. Tapi bukanlah Al-Quran bertujuan nak menakut-nakutkan. Al-Quran nak mengingatkan agar manusia yang ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala sedarlah. Ini merupakan janji Allah Subhanahu wa taala yang kelak manusia semuanya nanti tidak terlepas siapa pun, apa pangkat dia semasa hidup di dunia, apa pencapaian dia, apa title yang ia gunakan, apa kekayaan, berapa banyak kekayaan yang ia miliki. Itu semua adalah cerita hidup di dunia, yang mana cerita hidup di dunia ini kelak akan menjadi bekalan apabila manusia ini dihadapkan di hadapan Allah. Bagi orang-orang yang beriman, Allahumma ya Allah, mudah-mudahan kita tergolong dalam golongannya. Orang-orang yang saban hari Jumaat membaca surah Al-Kahfi, ayat 49 ini menambahkan lagi iman dan insaf kita, insya-Allah. Yuk kita perhatikan firman Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa wudi'al kitabu fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi. Dan kitab-kitab amal juga akan dibentangkan. Maka engkau akan melihat
Fataral mujrimin, engkau akan melihat orang-orang yang berdosa itu musyfiqina mimma fi, merasa takut akan apa yang tertulis, apa yang tersurat, apa yang tercatat di dalamnya. Diletakkan ataupun dibentangkan kitab suratan amal mereka ini, maka kelak orang-orang yang melakukan dosa ni akan merasa takut dengan apa yang tertulis di dalam kitab tersebut. Jamaah yang dirahmati Allah, seperti mana yang kita sebutkan sebentar tadi, setiap orang tidak akan terlepas daripada dihadapkan di mahkamah Allah. Segala amalan-amalannya, sama ada baik ataupun tidak, akan dineracakan. Dan kitab-kitab suratan amal ini akan dibentangkan kepada mereka. Tapi yang Allah Subhanahu wa taala firmankan, gambaran yang diberikan pada ayat 49 ini, fataral mujrimin, maka engkau akan melihat, bayangkan ayat ini pertamanya, fataral mujrimin, engkau di sini yang dimaksudkan adalah Nabi kesayangan kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan sudah barang tentu ayat ini bila didengari oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda tak simpan sendiri. Bahkan baginda berkongsi dengan termasuk orang-orang yang ingkar. Jadi orang-orang yang ingkar ini apabila mendengar apa yang dibacakan oleh Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka juga terpanggil. Bagi yang enggan, mereka juga rasa terpukul dengan ayat ini. Fataral mujrimin, maka engkau, bayangkan jamaah yang dirahmati Allah, orang-orang seperti Abu Lahab, orang-orang seperti Abu Jahal yang ingkar kepada apa yang diserukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, bila Nabi bacakan fataral mujrimin, maka kelak engkau akan melihat. So mereka juga merasa terpukul ataupun setidak-tidaknya terpanggil untuk merenungi ayat yang dibacakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kelompok orang yang digambarkan pada ayat 49 ini adalah al-mujrimin. Orang-orang yang mujrim, yang lakukan jenayah ataupun yang berbuat dosa. Maka orang-orang yang seperti ini musyfiqin, mereka merasa takut. Takut dengan apa yang tercatat di dalamnya. Bukan itu saja. Kita perhatikan lanjutan daripada ayat tadi, ayat 49 ini. Wa yaquluna ya wailatana. Dan mereka berkata, bila mereka melihat tulisan amal, buku catatan amal mereka ini, mereka berkata, ya wailatana. Ini satu lafaz keluhan. Lafaz keluhan, maknanya mereka mengeluh. Mengeluh, ya wailatana, alangkah ataupun aduhai cilakanya kami. So mereka mengeluh, mereka merintih dengan apa yang mereka lihat ini, dan mereka berkata, ya wailatana ma li hadzal kitabi, buku apakah ini? Catatan apakah suratan ini? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Buku catatan ini yang tidak meninggalkan baik perkara itu kecil dan juga yang besar, illa ahsaha, kecuali ia menghitungnya. Jamaah yang dirahmati Allah, sebagai menunjukkan buku catatan amal yang dihadapkan di hadapan manusia yang bergelar al-mujrimin, orang-orang yang berbuat dosa ini, bila terpapar kepada mereka,
mereka ini sampai mengeluh, mengatakan, buku apa ni? Catatan apa ni? Yang tak meninggalkan baik benda yang kecil. Alamak, takkanlah aku mengumpat pada si fulan ni, umpamanya, cuma 5 minit aja. Bukannya lama. Takkanlah aku kebas duit dia $10 saja aku kebas. Bukannya 10,000. Benda yang dianggap kecil oleh manusia, tapi mungkin besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan malaikat sebagai pencatat amal ini pasti menjalankan amanah. Kalau ia merupakan suatu amalan yang baik, tetap akan dicatat amalan itu dengan catatan yang baik. Walau kecil pada pandangan manusia, tapi amalan itu, amalan yang baik itu besar di sisi Allah. Mungkin meninggalkan benda yang kecil. Kita hanya setakat $10 saja kita bersedekah. Tapi sedekah kita $10 itu memberikan harapan bagi orang miskin ini untuk meneruskan kehidupannya pada hari tersebut. Yang membolehkan dia, mungkin dengan $10 itu, ia menggunakan sebahagiannya untuk transportation dia, untuk pergi ke tempat kerja ataupun sekurang-kurangnya cari kerja. Dan sebahagian daripada $10 itu juga digunakan untuk sedikit makanan mengalas perutnya. Dan daripada situlah ia mungkin dapat kerja daripada hasil pemberian kita yang kita rasa, alah, $10 saja, nothing dan sebagainya. Itu amalan yang baik. Sebaliknya kalau amalan yang tak baik pun begitu jugalah. Jadi semuanya tidak akan tertinggal sedikit pun. Baik apa yang diucapkan, baik apa yang dilakukan, semuanya illa ahsaha, kecuali dihitung semuanya. Wa wajadu ma amilu hadira, dan mereka, yakni orang-orang mujrimin ini, orang-orang yang melakukan dosa ini, mendapati ma'amilu, apa yang mereka telah amalkan. Ma sebagai menunjukkan apa sahaja. Tak ada terkecuali. Alah, ini aku lakukan ini, aku cakap ini bukan pada orang lain, pada bini aku sendiri. Contoh, alah, ini bukan orang lain, bapa aku sendiri. Aku kata orang tu tak doakan dia ke, lupakan dia ke dan sebagainya. Jamaah yang dirahmati Allah, kalaulah itu menyinggung perasaan orang tuanya, mungkin ia menjadi satu dosa yang tercatat. Maka ia semuanya akan dicatatkan dan dibentangkan, dan orang-orang yang melakukan dosa ini wa wajadu ma amilu, apa yang mereka amalkan, sama ada dalam bentuk percakapan mereka ataupun perlakuan mereka, perbuatan mereka, hadirah, iaitu tersedia, tercatat. Wala yazlimu rabbuka ahada, dan Tuhanmu tidak menzalimi seseorang jua pun. Tak ada pasal dia ni, alah, dia ni ada pangkat, Allah akan kasih lepas. Ataupun dosa dia kecil, sudahlah, dia ni kan orang yang ada nama, orang yang ada kedudukan. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala akan kata orang tu, orang ni skip saja sudahlah dan sebagainya. Ataupun malaikat akan kecualikan orang-orang seperti ini. Tidak. Bila firman Allah, lafaznya wala yazlimu rabbuka ahada, dan Tuhanmu tidak menzalimi seseorang jua pun. Anak buat salah, anak berdosa.
Bapa buat salah, bapa berdosa. Kawan buat salah, kawan berdosa. Suami buat salah, suami berdosa. Isteri buat salah, isteri berdosa. Murid buat salah, murid berdosa. Cikgu, guru, ustaz buat salah, ustaz, guru, cikgu ni semua berdosa. Jadi semuanya tidak terkecuali. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Jadi jamaah dirahmati Allah. Macam orang kita, orang Melayu kita kan ada pepatah kata, berani kerana benar, takut kerana salah. Jadi, bila Allah gambarkan, وَوُضِعَ الْكِتَابُ فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ. Mereka dah buat salah. Jamaah dirahmati Allah, sebagaimana yang kita maklumi bersama, mungkin ada perkara yang kita lakukan, dosa yang kita lakukan, kita dah terlupa. Tapi ia tercatat. Ada dalam catatan amal kita. Dan ia dibentangkan. Dan bila kita dibangkitkan, segala catatan ini dipaparkan, dinampakkan, dihadapkan di hadapan kita, kita pasti akan teringat kembali. Oh, sekian masa di tempat ini aku ada buat dosa ni. Itu dia. Jadi jamaah yang dirahmati Allah. Ini yang Allah Subhanahu Wa Taala gambarkan. Seumpama firman Allah di surah Asy-Syura ayat 22. Hampir sama maknanya. Kali ini Allah Subhanahu Wa Taala menggunakan perkataan orang-orang yang zalim, az-zalimin. Kalau dalam ayat 49 surah Al-Kahfi yang sedang kita sama-sama hayatinya ini, Allah menggunakan perkataan al-mujrimin, orang-orang yang berdosa. Nah, orang-orang berdosa, orang-orang yang zalim ni sama le. Sama. Allah firmankan di ayat 22 surah Asy-Syura. ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم. Di akhirat itu nanti, di mahkamah Allah Subhanahu Wa Taala itu nanti, engkau wahai Muhammad akan melihat orang-orang yang zalim mushfiqina mimma kasabu. Mereka takut, merasa ngeri akan balasan buruk bagi kejahatan-kejahatan mimma kasabu yang telah mereka usahakan. Yang telah pernah mereka lakukan masa hidup kat dunia. Wa huwa waqi'um bihim. Sedang azab seksa itu tetap akan menimpa mereka. Jadi, perkataan musyfiqina, rasa takut ini, juga berlaku kepada orang-orang yang zalim di ayat 49 surah Al-Kahfi, pada orang-orang yang mujrimin, orang-orang yang melakukan dosa ini, yang mana mereka ini takut dengan apa yang mereka lakukan semasa hidup di dunia ini. Jamaah yang dirahmati Allah. Semasa hidup kat dunia, kadang kita buat sesuatu dan bagi kita ini tak besar mana, ini bukan salah mana, it's okay, sikit aja. Tapi seperti mana yang kita sebutkan, ia merupakan suatu dosa di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kita menyakiti seseorang, menyakitkan hati seseorang. Bagi kita, sudahlah, ini cuma bergurau senda je. Tapi rupa-rupanya, kata-kata kita itu menyakitkan hatinya, mengganggu ketenteraman dan juga perasaannya. Maka ianya menjadi satu dosa. Jadi sebab itulah jamaah dirahmati Allah. Ini cuma nak kita kena hati-hati. Sebab itulah, dalam hadis Nabi pernah ingatkan kepada kita kan, Al-Muslimu, seorang Muslim itu dikatakan adalah man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Orang Muslim itu adalah apabila orang Muslim yang lain ataupun orang lain itu sendiri
merasa sejahtera, merasa selamat daripada kejahatan lisannya dan tangannya. Lisan perkataan, apa yang dia cakapkan. Tangan, apa yang dia buat, apa yang dia lakukan. Jadi orang lain merasa sejahtera. Bermakna, kita nak kena perhatikanlah. Bukan cakap asal keluar saja. Pakai sembuh je kata orang tu. Senang, sedap je kita cakap. Nak kena hati-hati juga apa yang kita cakapkan. Dan sebagainya kan. Tanpa disengajakan, itu lain kira. Tanpa disengajakan, lain kira. Ini beserta dengan tujuan, beserta dengan niat dan sebagainya. Dan apa yang tersurat di dalam kitab yang la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kitab catatan amal ni yang tidak meninggalkan baik benda yang kecil dan juga benda yang besar, semua dihitungnya. Allah firmankan dalam surah Al-Qamar di ayat 52 dan 53. Gambaran yang hampir sama. Wa kullu syai'in fa'aluhu fi zubur. Dan tiap-tiap perkara yang mereka lakukan, orang-orang yang ingkar ini khususnya, adalah tertulis dalam kitab suratan amal. Wa kullu saghirin wa kabirin mustatar. Dan tiap-tiap perkara, baik yang kecil maupun yang besar, tetap tercatat di dalamnya. Jamaah bolehlah merujuk ayat 52 dan 53. Gambaran yang lain lagi di surah Al-Jasiyah pula. Allah berfirman pada ayat 28 dan 29, wa tara kulla ummatin jasiyah. Dan pada hari akhirat, engkau akan melihat tiap-tiap umat itu jasiyah. Makna jasiyah, sehingga keadaan ini dinamakan dengan nama surah, iaitu surah Al-Jasiyah. Makna Al-Jasiyah ini duduk berlutut. Berlutut. Dalam keadaan cemas. Menunggu panggilan, menunggu giliran mereka. Tud'a ila kitabiha. Iaitu mereka ini dipanggil untuk dibacakan, dibentangkan buku catatan amalnya. Al-yawma tujzauna ma kuntum ta'malun. Hari ini, kata Allah, kamu dibalas, kamu diganjari. Yang baik ia dapat balasan baik, yang tak baik ia dapat balasan tak baik. Ma kuntum ta'malun. Apa yang dulunya telah kamu amalkan. Hadza kitabuna. Itu tadi ayat 28 Kini ayat 29 surah Al-Jasiyah pula. Hadza kitabuna. Inilah surat ataupun buku tulisan malaikat kami yang tiqu alaikum bil haq, yang memberi keterangan terhadap kamu dengan tepat, dengan benar. Perkataan yang digunakan adalah yang tiqu. Yang tiqu ni maknanya berbicara, bercakap. Jadi sebagai menunjukkan bahawa segala apa yang tercatat di dalamnya tepat, benar, bil haq. Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Kerana sesungguhnya kami telah perintahkan para malaikat untuk menulis segala yang kamu telah lakukan di dunia dahulu. Jadi inilah jamaah yang dirahmati Allah, kitab ini. Sebab itulah dalam surah Az-Zalzalah selalu kita baca ayat 7 dan 8. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Barang siapa yang buat walau seberat zarrah sekalipun,
benda itu baik yang dibuat, dia akan dapat ganjarannya. Ganjaran dan balasan yang baik. Sebaliknya, وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Dan barang siapa yang berbuat sebaliknya yang tak baik, berbuat dosa, walau seberat zarah sekalipun, yakni benda yang paling kecil sekalipun, dia akan melihatnya. Dia akan mendapatinya. Dia akan menerima balasannya. Inilah jamaah dirahmati Allah. Manusia bila dibangkitkan oleh Allah, manusia akan teringat balik. Mampu mengingat. Kita dibangkitkan dengan memori kita sekali oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak bermakna, ya memang yang ada orang, ini contoh saja, contoh saja. Bila dah lanjut usia, banyak benda yang lupa. Ini norms, benda yang lumrah. Banyak benda yang dia lupa. Kadang-kadang benda yang, perkara yang baru dia cakapkan, baru dia buat, baru setengah jam lepas dia lupa. Tapi benda-benda yang 20, 30, 40 tahun dulu, dia masih ingat. Fresh lagi. Dan sebagainya. Tetapi bila mana dibangkitkan, tetap akan dibangkitkan. Ingat ini semua. Yauma yatadhakkarul insanu ma sa'a. Seperti mana firman Allah surah An-Nazi'at ayat 35. Yauma yatadhakkarul insanu, hari di mana manusia teringat kembali. Setiap manusia, tak terkecuali. Ma sa'a, apa yang telah diusahakan. Jadi inilah jamaah. Seperti mana yang kita sebutkan di awal tadi. Ayat ini, ayat di mana boleh membuatkan kita ini merasa gerun, merasa insaf betapa hidup kita di dunia ini perlu kita sediakan bekalan-bekalan, dan bekalan-bekalan itu mestilah bekalan-bekalan yang baik, bukan sebaliknya. Jadi ini semuanya akan dihadapkan, dibentangkan di hadapan kita, dan kita akan diberikan ganjaran oleh Allah Subhanahu Wa Taala, apa jua setimpal dengan apa yang kita lakukan, apa yang kita cakapkan masa hidup di dunia maupun di akhirat. Ini bukan setakat apa yang kita cakapkan, apa yang kita lakukan, termasuk apa yang kita tulis pun dalam Facebook kita ke, dalam Instagram kita ke, dalam mana-mana media sosial dan sebagainya. Kalau ia fitnah, satu dosa, tetap merupakan satu dosa. InsyaAllah jamaah dirahmati Allah. Ayat selanjutnya, kita akan sama-sama hayati dalam siaran yang akan datang dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Terima kasih di atas kesudian para jamaah bersama-sama. Mudah-mudahan sedikit iktibar daripada apa yang sama-sama kita hayatinya tadi, dapatlah ianya menjadikan kita ini lebih hampir kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan amalan-amalan baik kita insya-Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.